Los tuaj noj tshoob lawm. Pom li kev txawj kev laus los yog kam tab hauv zos no mog. Nkuaj no rau kua txob. Hluas nkauj na. Tig tom no mas. Tig los luag ntxhi. Tuav kua txob, tuav kua txob xwb no. Tso kom zoo nraug mas. Ib tsam kuv tus ntxhais khav khoob thiab, tso kom zoo nkauj yawm ntxhais yom. Tso kom zoo nkauj. Koj tus no sib phim kawg. Sib phim kawg. Siab no, neb tuaj txog peb teb chaws, teb chaws mab noj thiab. Zoo nkauj zoo nraug sib phim kawg ob tug no. Twg nyiam ces txhob noog. Twg nyiam ces ho txhob noog thiab. Muaj tswv na. Ob tug no los zoo nkaus sib phim thiab os. No niam tais Ntsuab, tus no niam tais Ntsuab, qhov cawv qaug npias coj liab ploog xwb, tus no niam tais Ntsuab na. Niam tais Ntsuab ib sij ib qho, ntsej muag liab ploog. Tais Ntsuab ntsej muag liab ploog. Pab mas. Nws pab ces tais Ntsuab qaug os. Tais Ntsuab yog hnia mas rau kom puv puv mas. Rau kom puv puv thiab kua hnia. Laib kawg. Siab pab koj. Yog li cas hauv txij no kuv pab. Es kuv twb tias koj hauv txij no kuv pab na, koj twb tsis kam koj cas lawm. Nkauj hluas nraug no, los zaj. Kuv nkaum qis zog thiab pom. Txais seb niam tais Ntsuab, tuav kuv qhov txi thiab los ho nug tij hauv tsev lauj. Hnub no na. Koj ntag, yog tias tau peb hnub rov yav ces koj mus yuav koj lwm tus. No, koj tsis pom los? No, no ntag. Saib koj hais cas los? Saib koj hais cas? No, no tsis hais no ntag. Saib Tais Ntsuab kuv zoo mas. Yog tias koj yeej nyiam kuv thiab no ces ib lub xwb lauj.